Madzulo abwino kwa nonse, ino ni nthawi ya zanyengo. Tiyambe ndi mmene kunazizirira lero mmawa. Kunazizira lero mmawa madera ambiri monga kuthuchira komwe kunazizira ndi madigiri 6, kunaziziranso kumalingunde ndi kuchiteze ndi madigiri 7, koma madigiri anatsika kufika 10 ku Mzuzu, kudeza komanso ku sukulu ya ukachenjede ya Mast. Pakadali pano tiyembekezere nyengo yozizira kupitilira makamaka usiku uno komanso mawa. Tiyembekezerenso nyengo yopanda mitambo komanso yachangululu mawa masana. Tikuyembekezera nyengo imeneyi chifukwa cha dera la mpweya olemera limene lakhazikika pa mtunda wa Malawi kulimbikitsa kuti kwathu kuno kusamakhale mitambo. Pachifukwa ichi usiku uno tiyembekezere nyengo yopanda mitambo kupitilira madera ambiri mzigawo zonse za mdziko lino. Ndipo kuzizira mawa madera ambiri monga ku Mzuzu kuzazizira ndi madigiri 12, kuzaziziranso ku Blantyre kuzomba ndi madera ena ozungulira ndi madigiri 15, koma mphepete mwa nyanja muzazizira momverera kwa Ngabu komanso ku Nsanje kuzazizira ndi madigiri okwana 18. Mawa omwewo tiyembekezere nyengo yopanda mitambo kupitilira komanso nyengo yachangululu madera ambiri. Koma masana kuzafunda madera ambiri monga ku Mzuzu ndi madigiri 25, kuzafundanso ku Lilongwe ndi kudeza ndi madigiri 27, koma mphepete mwa nyanja muzatentha chimozimozinso kwa Ngabu ndi ku Nsanje kuzatentha ndi madigiri okwana 32. Masana omwewa tiyembekezere nyengo yopanda mitambo kupitilira komanso nyengo yachangululu mchigawo chakumwera, chigawo chapakati komanso mchigawo chakumpoto. Mkuja lachinayi tiyembekezere nyengo yopanda mitambo komanso yachangululu kupitilira madera ambiri mzigawo zonse za mdziko lino. Za nyengo zomwezi munali ndine Alex Chairman, khala nodziwa dziwani za nyengo.